Komið sæl og velkomin í bekkin. En þetta bekkin bekkurinn hér á sportdeildinni sest ég Magnús Þór Jónsson niður með íþróttamönnum sem áttu farsælan feril og við förum aðeins í gegnum íþróttalífið og svona lífið almennt. Í dag situr ég mér einn af okkar þekktustu handboltamönnum á síðustu öld, þannig að við talaði þannig. Á bekkin hjá mér í dag situr Kristján Arason. Takk fyrir að setja sem við erum bekkin, Kristján. Já, bara takk fyrir að bjóða. Herðu, já, en áður við förum að henda okkur inn í hérna íþróttaferilinn og þá erum við svona aðeins að kafa inn í bakgrunninn hjá einstaklingnum og við myndum nú sennilega, ef við verðum spurði út í spurningakeppninni, þá myndum nú halda að það væri hafferingur hérna í húða hás sem sætti með mér. Jú, það bara þannig að fættist á Sólvangi og hérna sem núna orðið 11 mili, en fættist 61 og hérna bý bara nálægt són og róla, alla minn ævi og bý ennþá. Svona inn af kílómetri frá fæðinga heimilu mínu. Einu eina sanna sjónur hún. Já. Það eru ekki að tala félag sem vilji F.A. ekki dag, heldur... Nei, við erum að tala Sólvang. Já, við erum að tala Sólvang, já, það er sjónur fyrir. Já, sem var hérna sjúkra á sig annan dag, en meira svona öldruna heimil í dag. Já, það upp á endir á Sólvangi. Já, já. Og hérna, já, hérna í Hafnarfjörunum á þessum tíma, Hafnarfjörun alltaf margfaldast síðan þá, þetta á þeim tíma bæri skiptur myndi að fá hauka þar þú talast upp í hvort hverfinu ertu Jó, ég er í F.A. hverfinu, haukarnir voru meira nær holtinu, suðurbænum og nær holtinu, þeir ræðu þar og þeir eru svona, já, myndi segja að megin þorri haukarnir voru þar og ég var nær kannski lækjaskóla sem voru mest F-ungar og hérna svo vildi líka til að Geir Hastinsson eða pappi hans, Hallsteinn Hinriksson kenndi leikfimi og okkur og þar var bara F-ung númer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sko. Og það var þú gengur í lækjaskóla? Já. Gamla góða sem er í jólastreitinginu svo lífsböndin þekki dag? Já, já, ég hérna byrja þar og hérna klára þar lækjaskólan og svo fer ég í Flensborgarskóla í menntaskólan og hérna hann að ég bara maður fór varla út úr hafnafjörðindir með til að fara í bíó eða keppa Já, ja, akkurat, á þessum tíma þá sem segir Hallsteinn kenningur en hann ertu snemma farin að æfa íþróttir? Já, bara leið og eila möguleiki var fyrir utan það að æfa náttúrulega og spila mikið og leika sér á skólamilni og þá byrjaði bara strax í fótboltanum 7 ára eða eitthvað svo leis þá var ekki svona þessi glansmyndu skólar fyrir miklu minni en ég byrjaði bara leið og það var möguleiki og svo kom handboltinn inn í þetta 10 ára byrjaði setna og hérna svo var maður líki frjálsum og svo var maður í körfuboltanum í haukum þannig að hérna ég var svona algjör íþrótta frík, má að segja. Þegar ég fór að googla einmitt, þá var þetta fyrsta sem kom upp, þá var það hörku árangur í kúluvarpi. Þannig að þú hefur verið í frjálsum líka. Já, Þetta er eitthvað svona skráða árangur þar. Já, já, við hérna áttum mikla keppni, ég og Gunnar Gíslason, bróður Alfreð Gíslason. Ég held að það verið 11-12 ára, 12 ára. Hann vann kúluvarpi í öðru sæti og ég vann hástökkið og hann var í öðru og svo að mér minnir að hann hafi unnið hérna já, var spretlaup og víðanslaup sem var Lárus Guðmund sem var líka fótboltamaður tók þátt í. Já, það er margt fyrir balla. Já. Þegar maður tala með Hafnfirðinga í dag þá vil ég nú meina það að Rígurinn F.H. Hauka sem allt öðru sem núna en það var þá. En þú náttúrulega hafandi verið í handbolt og körfu þá kannski lendur báðum menn við borðið. Var það ekki flókið á þessum tíma? Nei, ég náttúrulega fyrst og fremst F-ungur, en það hjálpa manni að hafa æft með haukum. Og hérna, þá fór ég aldrei út í ennan svakalega rík sem var. Og það er oft sko bæði það að þegar maður kynnist öðrum leikmönnum og æfi með þeim í landsliðum, þá er bara óþægilegt að þeir eru ekkit slæmir. Þannig að það hjálpa manni mikið að hérna, við erum ekki svona með þess að stæla að F.O. sé það best og allir aðrir ömulegir. Þannig að það er bara hjálpa manni að vera vísinni. Já, en eftir þessum íþróttum, Karvan, þú spilar körfu tölvöld lengi, ekki? Þú ert að spila alveg 17-18 ári þegar þá í körfunni, ekki? Svo einhverjar Íslandsmeistarar myndir í haukum
kannski á þeim tíma 16-17 ára þá ertu ennþá á fullu í körfunni. Já, ég verið þarna við vorum saman nokkrir sem fórum úr handboltanum og spilum líka körfu. Og hérna Ingvar Jónsson var svona faðir körfuboltans í Hafnarfirði og ég byrja að æfa körfuboltan og hérna og þykir sú íþrótt alveg frábær og hérna og ég þar með unglingalandsliðum líka og svo bara svona við held ég við 17-18 og aldrei þurfti ég að velja og þá valdi ég handboltan auðvitað var handboltinn miklu hærra skrifaður þá á Íslandi en einnig var svona sko, mér þótti körfuboltinn mjög skemmtilegur og það vildi svona til að einhvern veginn bauði valið mér að koma á æfingu og það var þegar við svona sitt stjörnulið og átti að hitta Halldór Einarsson, Hensson hinn fræga og ég mæti þar og niður í Valsheimili og hann mætir ekki og þá eftir það vil ég handbolta bara hætti í körfu og hérna spila hætta æfa en spila leiki með haukonu mestarflokki þanga til að þeir komast upp í úrvalsdeildina þá það var svona minn síðasti leikur að það var úrslitaleikur að komast upp og unnum hann og þá hætti ég alveg að spila Og á þessum tíma þá varstu líka í handboltanum og þessum tíma voru þið fleiri sem voruð á þessum stað að spila báðar í þessum ekki, það var svona meiri byrjun sem að svona fleiri voru að spila en í loki var eiginlega bara einu sem var eftir sem var að spila bæði handbolt og körfubolta og hérna átti erfitt með að hætta í körfunni ég skal við ekki að En förum það sér í handboltan og sér hann eftir henni tíjaraldurinn þetta verða svona öflugur hópur sem í kringum þinn árgang þetta verið sterk lið í handboltan svo með þessum ungu maður Já, við vorum sko strákar eins og Þorgi Sóttar og Sveinn Bragason, Finnur Árnason Hans Guðmundsson og fleiri við erum saman eiginlega frá bara yngsta flokki og alveg fyrir meistara flokki og það var gaman að þegar hann 81-2 þá var byrjunarliði í öðrum flokki byrjunarliði meistara þannig að það var svolítið skemmtilegt og þá fengu við Geir Hastursson til að þjála okkur og það var frábært tími. Einmitt, og það sést, fyrstu heimildinu svona sem ég sé, Kristján, þá ertu fann að spila 78-9, þá ertu greinlega fann að koma inn í liði og þú spilað með landsliði 21 árs, þannig að í handboltanum, en ára eftir þá tekur Geir við þessu liði, 79-80 og hann þá er ennþá að spila, ekki? Jú. Hann er ennþá að spila með okkur. Og það er náttúrulega bara eftirminnilegt að spila með þessu snilling. Já. Að, hérna, hann var ofboðslega flinkur handboltamaður og þægileg persóna og hérna ég náði að vera markakóngur á mínu öðru ári í meistaraflokki og það var neila bara honum að þakka hann opnaði svo oft fyrir mig og ég gat þar annað milli 1 og 2 og skoraði mörg mörg þannig Þannig að og þetta 17-18 ár þá er mitt erða svolítið þá sér maður að þá er mitt því komið býsna margir og þannig er eftir að vera í svona ákveðni lag búið aðeins ekki eftir þetta þá var þetta svakalega víkingslið svolítið að vinna í allt og eftir að svolítið búið er að lagður og geirir fengið til þess að koma og rífa upp og setur þetta svolítið í hendurnar einmitt á þessum nöfnum sem þú varst að tala því eru margir sem verði þarna bara fixturur í þessu liði næsta ári Já, það svona, það tekur okkur svona 3 ára hérna að þroskast bæði andlega og líkamlega til að geta tekist á við víkinga sem voru með yfirbúra lið og FH hafði verið orðið gamalt þannig að eins og segja endurnýjum var algjör og við fengum þennan tíma við vorum svona alltaf í 3. eða 4. sæti en svo svona smátt og smátt fórum við að geta átt við víkingana og hérna svona fyrsti úrslitaleikunum var held í 81-2 móti KR í bikarnir sem við töpuðum lærði rosalega mikið af því tabi spilaði vel en svo þegar maður hugsaði tilbaka bara hugsa með mér það titlið sem gildir í svona leikjum og hérna ég lærði af þessum úrslitaleik rosalega mikið Einmitt, þetta tímabil þá er þið þarna sem sagt annars vegar káður og svo hins vegar þegar maður les fréttir á þessu ári Það mikið talaði loka leikinn á Íslandsmótinu sem var í Strangvötunni og mynd, rosalegar myndir að fólki eiginlega bara liggur við hangandi í gluggakörmónum þannig að líka tapir með einu marki leik sem að titillinn hefði verið með því að þið unnuð það hefði orðið meistarar en þeir svo sem takk ykkur. Hvernig var Strangvötunni fyrir svona það sem að
munið þetta er alltaf aftur að tala svolítið um eitthvað sem vöggu handbóltans og þá er þetta alltaf strangatan svo þú er að tala um. Hvernig var það að vera í strangatuhúsi? Það var eiginlega, það þurfti kannski bara 300-400 manns eins og maður sé kannski á víða á körfuboltaleikjum út af landi og þá myndaðist þvílík stemning. En í þessu leik var held ég bara upp í 1000 manns og örugglega ekki svaka, þetta var bara guðubað og hérna, þetta var mikill leikur og aftur þurfti maður að býta í það súra að tapa á móti Víkingum sem voru ríkilega sterkir á þessum tíma og hérna En það vantaði ekki mikið upp á og við þjöppuðum svona saman við þetta og hún ákveðnir að komast fram á þeim. Og þá ára eftir þá kemur þessi breyting að það er sem sagt deildakeppni svo úrslutakeppni. Við vinnir deildakeppnina en aftur eru það víkingarnir sem að stelast fram úr á loka metrunum þar. Þannig að þeir eru svona hægt og rólega að taka þá en svo kemur 84 þar sem að sumir segja besta FH-lið sögunar hefur verið að spila. Það er svona þitt teik á það. Já, ég myndi þetta 84 liði var frábært og þetta var bara við guttarnir og ég man einhvern tíðan fengum við var einhver eldri leikmaður eldri, það var 31 árs og baðum að fá að æfa með og Geir Harstinsson spurði mig hvað finnst þér ég sagði bara nei mér finnst það bara alltaf gaman og þannig að þetta var mjög þéttur hópur og Geiri hélt sig við það. Það kemur allir Hilmar sem ekki líka? Já, hann kemur árið setna og hann alltaf eigur breytina mikið og er að skipta við hérna Hans og Guðmunds líka. Þannig að þetta var, þessi tvö ár voru alveg frábær og við vorum með algjört yfirbæra lið að þessum tveimur árum. Og meina þeir eru einum leik frá því að jafna mett og að víkingarnir vinna ykkur? Einn leikur þið tafið einum leik af 34 allan veturum held ég? Já, það var svona leikur við áttum að fá bikarinn og höllum var full en við höfum ekkert að vinna eða veist, allt við varum búin að vinna Íslandsmótið, úrslitakeppnin var ekki úrslita leikur heldur voru stig þá í þeirri úrslitakeppni þannig að eflaust hefur það áhrif og þeir náðu að spila svona svolítið afslappar en við en hérna, þetta hefur gaman að komast tablus í gegnum Íslandsmótið en það bara svona Mér eftirmyndið viðtal mjög stort viðtal er bótað eftir hann leik þar sem hann svona Dóttir talar eins og það að þeir hafi klúðrað mér hefði ekki nefnt að æfa var ekkit þeir vantarlega eru komið rígur með þess að tvekja liða Dóttir að segja að það hafi verið lið sem voru klárlega það tölverið munur og það öllum þessum árum 82, 83 og svo eftir það var þetta bara þessi tvö langbestu liðin og það Jó, það var, sko, þeirra lið var svona örugglega meðaltalið 7-8 árum eldri við og orðin bara meiri kallmenn, sko. Við vorum bara að koma upp og þeir fundu það að hérna þarna var komið svona ákveðin kynslu sem var að ítaðum út af landakortinu og hérna þannig að það voru svakalegi leikir en og við gátum aldrei, það var ekki þannig að við áttum auðvelt með að vinna þá. Það var bara, við þurfum að spila okkur besta leik til að vinna Víkingslið sem var frábært einstu tíma. Og þessi kjarni, þetta verður náttúrulega, í dag er þetta kannski FH er starra sem við meira þessum tíma, þá var náttúrulega FH svona stóra hjartaði FH slæðir í handbóltanum. Já. Og þannig er FH búið að titla lausting og eitthvað 6-7 ár sem var bara tölnir langur tími fyrir FH sem fyrir á þeim tíma. Já, þannig voru Valur og Víkingmann eiga svona sviðið og FH liðið sem var svona best þannig kringu 74, 35, eitthvað leis. Flestir af þeim voru hættir nema Geir Harsteins og hérna, hann að þurfti nýja kynslu og þessna var það mjög, held ég ánægilegt fyrir klúbinn að fá þessa titla og spilinu líka í meistaradeild, í Evrópukeppni meistaralega á móti einu stórkostlega liði Metropla Plastika og töpuðum því stórt en ég myndi segja eitt besta félagslið allar tíma. Það er mitt, þetta er 85 og þá er Guðmundur Magnússon ekki sem að tekur við að gera og þá lendir við þessu og þá er svona stóra málið þessi Evrópukeppni svo reyndar tap fyrir Víkingum í bikarnum sem að svona er svona síðasti titillinn í Víkingana í bótann árinni aldri en þessi Evrópu, þetta Evrópurönn FH-ingana sem að á þessum árum er íslensku liðin þannig er á sama ári Víkingar í Barcelona, tíðir í Metropla Plastika þannig að íslenskur handbolti hefur alltaf bara verið þarna á bara á þessu háum mælikvarða Já, þetta var
þið fóruð ekki fram með einhverjum litlum liðum og leiðinni í undanúrslit. Nei, og það sem að gerði náttúrulega Íslandsmótin svona sterk líka í gælandaga, með fullri virðingu fyrir því sem að eftir kom, var að það voru allir landslismennir heima. Þá var náttúrulega atvinnumennska fjarlægari, einn útlendingur leiður í hverju liði og bara fjarlægin var meiri í gælandaga einhvern veginn og sem var það að Víkingur með held ég 6 landslismenn og svo við þarna 84-5 með 5-6 landslismenn það voru bara feiknarlega sterklið og hérna og Valsmenn höfðu þarna held ég 1980 tapa úrslitaleik á móti Gross Valstad og það var líka stórkostlið Mulningsvillin þannig að þetta eru svona topplið og en í dag eru liðin að styrkja sig með útlendingum því að það það rosalega margir Íslendingar að spila erlendis og miklu auðveldara að verða atvinnumaður en leið kannski erfiðara að verða atvinnumaður í toppliði. Ja, þessi erfiðar, það nú stundum væntanlega verið skrautleg, þetta svo sem fyrir tíma hérna játt tjálds og þess að menn voru að flakka utanum, flakka við Evrópu. Það hefur verið öflugar ferðir stundum. Já, þetta var Svo veitum við plastikaleikið, þetta lappið inn í algjörst vígi þarna í þessu var, fyrir leiknum og svo sem lendið í vandræð. Þetta var þarna þegar maður spilaði móti þeim að það var 12.000 manns og það var reykt í höllinni og það var við og ekkert annað lið hafði átt möguleika í þetta lið. Það var það gott. En þetta voru frábæri tímar og frábæra minningar og fórum til Zaporozhia við hérna Kaspíuhafið og þvílit ferðalag Köpen, Moskva og niðrindir og þar var líka þvílit sterkt félaga því að það má sko að því að austantjarsliðin voru með svo mikið hermönum sem að hérna æfði eins og atvinnumenn meðan að svona liðin í Vestur-Evrópu það var ekki komið sér hreina atvinnumerka sem eru í svo í dag og æfa ekki eins mikið og herliðin frá þessum liðum, löndum. Akkurat. Þannig að þessum tíma, Kristján, þá kemur að þið verið að fara út og Þýskalandi, áður við fyrir kannski í taskrif. Hefði það ekki komið upp áður, nú ertu konar að spila með alansliðu, með einhver stór hlutur ekki í mótum í handbóltanum. Var það 85 sem það fyrir að koma upp eða er það eitthvað áður? Það er fyrr, sko, Já. Það byrjaði 83 svona að byrja svona að ringja og hérna þá var svona engin umboðsmenn að neinu ráði, var bara hitt heim og mamma svaraði sko, og hún sagði bara það einhver hérna útlendingar að ringja og hérna en við fannst einhvern veginn ekki tímabúnturinn, ég var í háskólanum og þá bara gekk það upp að hérna þegar Þorgerður kláraði stundin og ég í háskólan þá voru við nákvæmlega tilbúin að fara út og það var þegar ég var 24 að vera 25. Og þá var það lið í næstastu deild Þýskalandi. Hvernig stóðu þið að lesa að það voru fleiri lið hittuna? Þess vegna valdur þetta lið? Já, ég hefði alveg getað að færa í búndisleikunni. Ég einhvern veginn bara, þeir bara seldu mér að þeir ætlu að verða besta lið í Þýskalandi. Ég einhvern veginn hafði trúaði og við vinnum aðra deildina, þannig að B-deildina og það var ekkert annað en að við ætlum að fara til Hannover og spila í stóru höll þar og hérna en þá hringir Gummersbach sem var bara besta lið na, í Þýskalandi og ef besta lið við heimim og þá bara varði ég að taka það skref og hérna var samt með 2 ára samningu Hamel og það var svolítið mikið mál að losa mig og þetta var mikið hérna skrifað þetta og ég var ekki löglegur fyrir í október að spila með Gummersbach þannig að þetta var svona hafði mikið lár hjá mig fyrsta árið hjá Gummersbach En þetta fyrir þig að koma að nútkvist sem búin að vera í þessu stóra og mikla FH-liði sem er að fara í undanúrslit og keppni og svona þegar þú kemur út til Hamel, standardin í þessu, dastu bara strax inn í, varstu strax komin á það staðan, þú ætlum það bara næstmarkaðistur í deildinni fyrsta tíðabildi, þannig að þú bara strax bara eftir grand running eins og tjálinn segir. Já, þeir svona,
ég var eiginlega fengið á til að koma upp í búðlinguna og hérna þannig vor það var einn leikmaður leiður og þetta voru nú tveir fyrrandi þýskir landsliðsmenn í þessu liði og hérna þannig að þá voru leikmenn keyptir til að ná einhverju meiri árangri staðan fyrir núna eru kannski tveir þjófurir eða þrír í hverju liði sko þannig að þetta var miklu meira lokal en áður en önnudeildin eins og allir vita ríkalega sterk í Þýskalandi þetta svona eins og sko, þýski handboltinn eins og breska deildin ok, þar eru bara óbáslega mikið af góðum lið hver leikur í þar í Þýskalandi erfiður alveg svo enska deildin í fótbolta hérna, meðan kannski á Spáni það eru þetta með 4-5 bestu liðin og svo hitt svona meira auðveldara og hérna þannig að hver leikur þar bara full höll og bara og besti skólu sem ferð það að fara til Þýskalands Aðeins þá erum fyrir mig, ég myndi í Kúmersbak þannig eftir náttúrulega líkvarinn sjóa að landslíksmaður og búin að fara á ólympíuleika og það og þar bótan að þjálfur hvernig var fyrir þig sem að og þekkið ekki, þetta ekki enn bótanskóla að detta inn í hann með mönnum sem að kannski þekkt hann alveg var það ekki öðruvísi að þeir eru ykkur sem að vissuð ekki dintin í honum og svona þennan þessi freki kosti svo með lýsa stundum að detta inn í þetta Nei, það var ekki rétt það var hérna svo lengi sem þú þoldir hvað hún segja, pressuna frá honum og varst til í að æfa og gefa allt í þetta þá var aldrei vandamáli bótan þó hann seinna með sko ég var oft langað að segja sko bótan bara hann breytti íslenskum handbolta og hann bjóð til líka 10-20 góða þjálfara og hérna það mátti hann svona bera sama landslið og hérna Jóhann Inga, þú byrja já, ég á mikið honum að þakka kalla minn í landsliðið, svona ungum og hann næri þetta 21 landslið svolítið svona grunnina því og síðan detti út í því hálft ár þegar átt að treysta á gömlu kallana og svo þannig að það var bara fínt en bótan hann svona við æðum hrikalega mikið eftir Íslandsmótin æðum bara eins og félagslið tvisar á dag tólsinum bara í júnímánuði og hann nýtti sumarinn alveg rosalega mikið og gerði okkur að hann hjálpaði mér að verða miklu betri leikmann en hefði geta orðið öðru sí og hérna og eiginlega býra nokkuð marga til þannig að við vorum bara í betra formi en mörg önnur landslið Danmörk og Noregur þau átti ekki sensjókur og Frakkland eða við vorum bara á þessu topp level ég oft svona velta fyrir mig sko að því að ef við tökum svona pekinglið sem er bara stórkostlega með Óla Stef og Guðjón Val og Gó þeir toppuðu þar allir á olimpíuleikum það sem að mér var svona, þegar maður hugsa tilbaka að kannski vantaði það hjá bótan þá voru votin sko margi hverju, alveg alþjóðlega heimsklassa leikmenn að vinna meira með okkur hann vildi meira að reyna að halda okkur niðri eins og hann gerði í byrjun, hann stýrði öllu meðan til dæmis eins og gummi gerði með pekinglið, hann var alveg sama típ á bótan en svo náði hann náði að sleppa svo að vinna með Óla Stef og Snorra Steinu til að leggja upp sóknarleiki og hérna og það var kannski munurinn sko, þó við unnið þannig að bjekkjarnan sem var að vísu hryggalega sterk og nú vantaði bara einhverja fjögur bestu liði heimi að þá vantaði það eins og olimpíuleikunum 88 að vantaði svona gleði sko. Við varum búin að æfa svo mikið að það var eiginlega bara komin svolítið svona menn svolítið svona bara sattir þannig að við erum ekki að toppa réttum tíma Einmitt er minn horfa einmitt í þeirra spil þá segja ég jafnir sumir að sögurskýringi geti jafnir verið svo að besti árangur bótans hafi verið þess vegna bara 84 raunverðinni þess vegna þetta var inn og endið í sjötta sætti þar reyndar náttúrulega að vantaði mikið Austurborgir Ég myndi segja svona 86 lið í Sviss sjötta sætti þar ég er hrikalega sterku heimsmeistaramóti að það var klassa árangur við vinnum þarna Rúmeníu og Tjekka sem voru reyta fyrir ofan okkur burstum Danmörk og
og áttum bara virkilega gott mót og hérna það væri kannski að svona besta en maður tekur svona 86-90 þá þetta bara já, svona kom að segja, að segja silfuröldin eða með við að silfurlið í Peking og gullöldin, sko. Og verður nú þetta, þegar verður þetta konsept strákarnir okkar verður svolítið tilfæðan, við hefur svolítið haldið sér síðan þá, þetta 86 mót, veitum vorum við búin að vera áður á mótum, en þessum eftir það farið að fara inn öll mótin. En það, ef við skoðum að þessi 86 mótin, þá erum svona kannski tveir leikir sem standu upp og sitt hverju megin, annars er þessi fyrsti leikur, þar sem var í náðu ekki að klukka eitthvað kóreslið og það var lýst yfir þjóðarsorg, við sem að sátti mynda heima og lustum í hjúndvarpi í tvo daga. Já, þetta var svona eins og 16. sæti í Eurovision, sko. Já, það var það. Það hefur nú verið pínu niður á jörðinu og hann hefur nú kannski ekki alveg verið brosandi til þann dag þjóðværing. Nei, það var hérna, það var rosað sjokk. Þeir voru að byrja að undirbúa sig kósiðu kóri að fyrir ólympíuleikana 88 og voru komið mjög sterkt lið og við Það voru ekki þessi vídeo og annað til að fylgjast með öðrum. Þannig að þeir bara raskeld okkur sko. Ja. Og kangan að örfendi leikmanninu var stórkurslegur. En það var hann svo besti handboltamaður í heimi, eitt árið allavega, hvalinn. Þannig að það var mikið sjokk og það voru krísufundir og það var eiginlega banna hennar börnin sem gerast á þeim fundi. Já, það var bara svo leik, með þetta endur stilla sig. Sem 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 er gera með vinna að tekka og mjöfstöfnum sem rúminni leikur og svo þetta sem danaleikur, það sem að þið gekk nákvæmlega og í þeim leik vinnum hvað með nýjum mörgum og það, svona, það var svona talandi með mynd kóru, þá voru menn alltaf svolítið að tala um það að það hefði verið hefðið fyrir 14-2 leikinn sko að það hefði verið pínu satt að koma þar inn Já, það var bara flotti leikir þessi þrýr og hérna rétt töpu svo mót ungurum sem var mjög flottu leikur líka þannig að þetta mót var bara Það var flott mót og hérna náði vísi ekki að spila síðasta leikinn út af það var svona fyrsta skipti sem ég vann fann fyrir blessuðu öxlinni minni og hérna átt þetta að plaga mig svona síðan eftir það en hérna en það stendur alltaf upp úr er kannski ekki einhver meiðsli það meira að hafa tekið þátt í öllum sem stórmótum bæði með félagsliðum og landsliðum Og þarna alltaf þessum tíma þá gerast það svolítið að segja að þarna það að gerast að við erum með að fara út með fullta mönnum. Þeir eru þannig nokkra að spila í dísudeldinni og þegar þú fætti spána þá eru líka fullta vislingum að spila það. Þannig að það var bara hörku samkeppni að vera í þessu liði. Þú veist, og þú erir að spila með gúmusbaka og uppgóðan dildin, þá var maður fyrir aftan þeir líka á þeim stað að það var samkeppni. Já, og í rauninni í gegnum allt liðið, það er það mjög mikið það að menn eru bara að berjast atvinnumenn sko. Já, sko, við vorum allir eiginlega í okkar félagsliðum að spila, þú veist, fyrstu fiðlu, en gerði það þannig. Og hérna, en ef við tökum bara þetta byrjanlega 86-90, að þá ertu með Jakob Sigurðsson og Gumma í vinstra hotinu, frábæri leikmenn báðir, Atli Hilmars og Alfred Gíslason. Svo þetta með Pál Ólafsson og Sigga Gunn á miðinni, og mig og Sigga Sveins hægra megin, og Bjarka og Valda hægra hotinu, og Óttar og hérna Geira Sveins og Línu og Einar Þorvar og Gummi Hrakkis þetta alveg topplið og hérna bara synd að höfum ekki náða toppa betur 88 ólympíuleikum en það á þeim tíma þá er náttúrulega komin í Gummarsbar og það er einhvern veginn svo segir að það er þannig að það er bara svona stál í stál og ég vil tala um að þarna hefur verið einn stærst uppáð á þeim tíma greitt fyrir handbolta En hvernig var þú munurinn að vera Anthony Hamilton eins og er að koma inn í þetta gúmmusparli sem er alltaf bara ótrúlega vel skipað og bara eitt að klálega eitt að sterkast liðum í Evrópu? Já, það var bara geggjað sko. Fyrsta ári var erfitt, við erum í þriðja seti og mér gekk ekki sérstaklega vel. Bæði út af þessu að vera á frosti, á ekki að spila strax og taka þátt í undirbúnsleikjum og neitt. Ég var mjög lengi að ná mér inn í lið svona að því að ég spila náttúrulega bara 60 mínútur alltaf sko og besta sem gerðist til að fyrir mig í sambandi við Gúmmusbakk var að Hæna Brand tók við bróður hans Klaus Brand hafði þjálfa og hann var alveg í gamla skólanum bara frjálsbolti og sem ég fannst svona einhvern veginn allt í lagið upp að spila í 5-10 ár eins og við gerðum hjá Geira þekktum hvern annan en þarna beðum árangur strax og bara sumari þegar ég hænur átti að taka við þá fer ég bara til hans og
hérna legg á hann bara hérna á borði hérna 3-4 kerfi sem að ég myndi gjarna vilja að liðið myndi setja inn. Já. Bæði bara allt kerfi frá landsliðinu. Já. Frá bótan. Já. Og hann bara sagði ok, við gerum það. Mm. Og eftir það spilum við alveg glimrandi handbolta og erum Þýskalandsmeistarar mm. Vorið. Mm. Og þar svaka leikur þeir fara til Dortmund og dugaði jafntefli og hérna játni játn Já. Og bara mjög gaman að hérna hann var talaði fimmtirskuna í hérna síðasta markinu sem að hérna Gummersbach skora, manstu það þá? Síðasta markið í þeim leik sem að Gummersbach skora? Af vítalínunni? Já, ég hérna, já, það var mjög mikilvægt víti. Já. Og það var svolítið svona sem mér kom svolítið óvart að hérna, fyrir leikinn þá var að byrja að undurbúa fagnaðarlæti. Já, svolítið. Ég var búin að heyra því, ekki, það, er það að jóka? Já. Nei, nema, ok, ef við töpum þá er það bara glata, þannig að skiptir yngur máli. En ok, við fyrir á vítapunktinn og næja að skora og hérna, þannig að þetta var... Það var ekkert nest upp í vinstra hóðni. Já, bara glóið. Það var kloppa. Þeir fasta ansi bra. Já, var hérna... Þeir stöðu hvernig Íslendingur datt þetta í hug. Já, bara Íslendingur, margir markmenn vilja gera sér stærri og gera sér stærri og þá hérna er klofið ansi oft opið. Já, og þeir sést 18-18 og klári leikjum bara þess að taka skot og svo er mitt, svo ég vitt alveg þarna eftir að það var mikið fjör. Í bóginni eftir þetta? Já, það var bara 10.000 manns á þorpinu, á torginu og hérna mikið tekið á mót okkur og trátt þegar þeir að unnið voru var svona þá sigur sælastæða lið Þýskalands. Mm-hmm. En þá var ekkit slakað á að í fagnaðalótanum og já, maður svo ánægð með að hafa unnið með þessu lið. Mm-hmm. Að þetta er náttúrulega og ekki hans sem var að hætta sem formann og eldri maður algjör svona legend í þýskum handbolta síðan er að vera með Hæna Brand sem verður síðan hann er svona mitt mesti að legend í handboltanum og hérna þessna var maður lærði svo og mikið af hugsunahætti svona árangursríks liðs á heimsmælingar og einmitt legend og Hæna Brand þú hættir alltaf að hann að byrja eftir fyrir eftir aukja, gastu séð það, fundið það að þetta var einhver maður sem var að fara að fá nála Já. Þannig kemur inn í að þjálfa hjátt. Já, hann kemur með líka svona í þjálfræðinni, líkalega atgerfi, tekur inn fyrir svona mjólkisýru test og annað sem var ekkert byrja annars staðar, þannig að hann tekur inn svona sprengjukast æfingar og er til í að taka leikkerfi frá öðrum sem við létum alltaf svona og stórt á sig og svo bara þetta er kerfi nokkar og við spilum þau en þarna byrjaði hann að taka sem var að ganga víða á Norðurlöndum því það var svona meiri svona kerfismyndir handbolti og hérna og nýtti sér það sem aðra þjóðir voru að gera og hérna maður vissi alveg nákvæmlega hann myndi slá í gegn sem þjálfari. En það er svolítið, ef maður lesum við vitur við þig hérna, þetta undir lóktefnisins, þá virðist að vera að það við komið við stóð svona okkar sem miskýrðum það að Gunnsbað var svolítið að setja sig upp á mótið þú myndir fara á olimpíuleika. Var það bara eitthvað sem að menn voru lengd í að því þjóðrætni voru ekki olimpíuleika og þá ætliðu bara alltaf mótinu sínum til streyti? Já, og sögðu að við erum að vera á stann. Já, hafði það einhver áhrif á skrefið sem þú tekur þetta sumar að fara til Spánar? Já, hjálpaði til. Já. Það hjálpaði til og ég, Alfred Gísla, hann fór heim til Íslands held ég og ég held að Atli hafi líka gert það. Já. Þannig að út af þessu, að við ætluðum að slá í gegn ólympíuleikana, það var bara þannig en hérna, síðan kom þetta teka Santander sem ætluðu að verða bestir í heimi og að hérna, þeir gera tilboð og hérna, byrðum að koma yfir og ég set meðal annars í samningin að því að það vorum að segja að voru þrý leikmenn, spænski landsmenn sem áttu að koma Julian Ruiz, Cabanas og Melo sem voru svona fasta menn í spænska landsliðinu og Mats Olsson sem var sænski markmaðurinn ég setti inn í samningin að ég mætti slíta hann veði kem ekki að þeir voru búin að segja að þeir myndu að koma og ég setti þetta til í að koma að þetta væri allir myndu að koma það gekk eftir og ég fór yfir og kem þá bara í september eftir rólubilíkana og sem var alveg frábært tími og hérna
byrja pínu högt er ekki aðeins að tapa fyrsta leikjunum og svo þið tala að svona þið var að byrja saman svo frá áramótum þá krekkur því gír Já, við svona já, það var líka svona spánverjar ég veit ekki alveg hvað að segja þegar maður var búin að vera svo mikið með landslina sem maður var miklu meira kerfismyndir hann bóttum að vissa alveg sitt hlutverk en þarna var það ef þú spilar á móti lélurliðanum og ef hún gafst hann frá því einu sinni þá fjast hann ekki aftur það var bara, með voru bara að skora sín 7-8 mörk og fengu sín athygli þannig að við áttum mjög erfitt að nema í stórleikjum og þá spiluðu þessi lið þannig að þá var það aðeins erfiðara en ella og hérna það tók svona tíma að búa til lið þar sem var kannski mjög eðlilegt að allir að koma sig ykkur áttinni og hérna en það hefur þetta verið munur að fara úr þýskum hafa alltaf í spænskan já, það hefur mikið munur að fara úr gummispak sem að maður var búin að aðlast mjög og hérna að fara aftur í annað lið það tók mig aftur tíma en ekki vandamáli en svona hefði geta svona Hörðum í öðru sæti, tveimur stigum eftir Barcelona og hérna annað árið hörðum við í öðru sæti, einu stigum eftir Barcelona og þriðja held ég jafnmörg stig en töpum markatölu. Þannig að þetta var svona tvö mjög góð lið þó að önnur lið hafði verið eins og Atletico Madrid og Kaká Madrid og fleiri, það voru sterk en það var alltaf Barcelona sem að stoppa okkur. Þið vinnir titil, þú reyndar lendir því að fingurbrotna eða handarbrotna í bikarrauninu ekki? Já, í bikarústaleiknum þá brotna ég á tveimur fingurum minna og hérna reynda að setja einhverja spelku, þetta var á skotendinni en það var svolítið erfitt. Það var svekkjandi en þetta var góður bikarsigur og hérna og svo árið eftir spiluðu við erbyggjarni hérna bikarhafa og hérna þar slíti í öxlina fyrir þann leik og spila við slitna öxl fyrir svo bara í aðgerð strax eftir þann leik heima það var svona náðu að skora þrjú mörg einhvern veginn en það var svekkjandi að ég var í svakalega góðu formi en þetta var svona svekkjandi en þá hafði maður lægt að tapa úrslitaleikjum að sveið mann svo lengi að ég segi bara sprautaði mig bara deyðum við alveg niður og Þannig að ég ætlaði bara að gefa allt í þetta. Akkurat. Og það þannig að þú bara hafa verið fyrst, þú verið fyrst Evrópumeistari í liðsíþrótt bara í einhver 30 ár, hvernig það var, það gerist. Það hafa verið pínum svona gaman að geta verið þeim megin líka eftir að það verið búin að vera í Evrópukeppnum náttúrulega mjög lengi. Já, það var bara rosalega gaman og við vorum með þannig lið að við vissum áttum alveg möguleika til að vinna svona stóran titil og þannig að það var góðu tími. Já, og þá í viðtölunum í íslensku blöðunum eftir leikina þá ertu að tala það að þá þeir eru Evrópumeistarar þá ertu ennþá þá ertu greinlega að hugsa heim. En eftir að velta fyrir þér að vera eitt ár enn sem svo verður. Var það alvar í því að fara að komast heim? Þú er náttúrulega handboltadómarinn að læra þeir maður og að vera á Íslandi? Já. Já, ég var svona þá var þrítugt svona einhvern veginn sama 35 í dag. Já. Að hérna þá fórstu svona að hugsa, ok, hvað ætla ég að gera svo og hérna ég hafði náttúrulega alltaf áhuga á farið þjálfun og hérna þannig að það kýtlaði mig en ég hefði geta farið svona öxli var svolítið að plaga hvort ég ætti að halda áfram og hérna og hefði alveg geta halda áfram í hérna sem atvinnumaður en það var eitthvað sem tóa mann heim og hérna og það var svona fyrsta fremst að taka við F-leginu. Þú velur samt að taka þarna þriðja árið í Sandi og það er mikið meðslár. Þá er öxlinn farin að stríða þeir töluvert. Já, það er bara rétt í lokin að hérna, ég fer í landslífsverkefni að Þorbergur Aðarsteins kalla mig. Ég held þetta var 92, þannig að fyrir ólympíuleikana í Barcelona og hérna og meiði mig í æfingamóti að mér minn er í Austuríki einhverstar og hérna það var heldur svekkjandi að því ég var búinn að ná mér eftir fyrri meðslin þannig að þetta var svona þá fannst mér svona bara vera að koma nú
En á þessum tíma, á þessum tíma, það þetta þannig, það einn eða tveir útlendingur í liðinu. Já. Var það ekki, tölver pressa, það bara var þannig að þú þurftir að vera algjörlega á tánum, það vantarlega vel upp að hættu í liðinu sem þessi einu útlendingurinn eða ef þú verður bara tveir. Já, vorum tveir þannig að fyrst það einn og svo já. Tveir, það var Mats Olsson og ég, ég bara hafði alltaf verið alltaf í byrjunarlið, alveg frá því að byrja í handbolta og alltaf verið í burða hlutverki, þannig að mér fannst það ekkert að jóki geta á pressuna, það var svona það var bara hlutverk sem ég var bara vanur og hérna að vera í, þannig að þetta var bara meira alltaf að reyna að vinna titla sko, fyrir hverju en annað. Og þarna er ákvörðurinn að fara heim og þá er það FH og það er aldrei neitt annað komið til. Og kannski líka varstu að voru sáttur við þeirra viljum sex á úti þegar við komum nóg og þú voru verið sáttur að koma heim. Já, ég var svona á þeim tíma, þá var ég bara fast með þetta blott og taka vefaleiðinu, ætlaði að reyna að draga mig niður í handboltanum sjálfur að spila út af meiðslum og öðru. En tek við þessu 92 liði og vinnum þar bara alla titla sem voru í boði og hérna það var náttúrulega alveg stórkostlegt ár. Og þetta lið í sjálfu sér sko og þannig er að FH líka pílindi búið að vera aðeins svona til hliðar. Já, það en var... Kemur aftur og þá var þetta komið nýtt lið. Já, eða svona Þorgils Óttar hafði vísunni með sitt lið, Íslandsmeistaratitilinn 1990 og svo hafði 91 verið svona basl og hérna þannig að hann vildi þá hætta, þannig að það passaði alveg allt mjög vel að koma heim og taka við liðinu og náði maður svona í, maður komið svona kannski feskar hugmyndir, já, þetta frá þremur aðalum, frá Hænebrand, frá Spáni og frá Bútan og hérna, og reyndi að fá svona samt léttleikana því að sem að pyrraði mig í lokin hjá Bútan var að það var áriðið að helviti þungt, sko, þannig að svona að maður lærið svolítið líka af eins og Þorbjörn í Jensinni og Þorbjörn ekki aðastins þegar þeir höfðu farið til Svíþjóðar þeir komu líka með nýjar hugmyndir svona þeir tóku bótanskóla og náðu fram sérstaklega Þorbjörgur en náðu í þegar Svíjarnir eru byggja rosalega á í öllu sínum íþróttum þetta fölfotrúandi sjálfstraust sem er 1, 2 og 3 og að rósa í staðinn fyrir að skamma Og það þú veit einmitt, eins og sagði að þú einmitt lætur vélag inn í það að fara með í B-keppnina 92 sem var mót sem að skiptur heilmuglu máli fyrir okkur að hanga í hanginni. Já. Að það bara, hvað sagði, hvernig sagði svo, hvað sagði það, þetta er dansinn. Já, má heila segja það. Já, það þetta er spilandi þjóðar í FH en velur að gera svona. Já, svona. Og það var svona fínt mót líka, reyndum að þurfa að ganga upp og endið í bronsi og inn á mótunum áfram. Já, það var svona, smá plataðari að taka þátt í en það hafði líka gaman aðeins að þannig er aðeins að koma inn þessir menn sem að voru svolítið að taka við af ykkur í þessu móti já það var aðeins að koma inn, dagur er að koma inn og eru svona aðeins að bætast í hópinn já, þetta var svona þarna var komið ljósað 95 verði aldrei á Íslandi já, og annað, þannig að þetta var þannig að ég gerði við Þorberg Aðarsteinsson og Einar Þorvar að gera þetta ég sé þannig að var ekki glóra í þess að taka átt í þessu sko Öxlið var ekki að taka Nei, þetta var allt bara farið að fjandars til Á þessum tíma, Kristján, það er einmittur rétt að við rosa mikið þetta svona hvað sé að fleitt fram alls konar þessum sjúkratalunum og kælingu Hvernig var meðsla, þess að segja, var þetta bara að spreita hana áfram? Já, það var bara það var bara að spreita ég, þannig að 92 þegar spilum hann að úrslita gerði með FH og ég var með alveg marslítið þannig í öxlinni að þá ég ætla ekki að vera deyfður 10 sinnum fyrir bara á 3-4 vikum þannig að þetta var allt farið og ég fór bara að gera eftir síðasta leika móti Selfoss og það var, þetta var útækjum dildurlega ný og það er heljarinn að rimma og sjálfbúrslið sem var svona ef við tekið sveins að þjálfa þá Nei, eina var að þjálfa Eina var að þjálfa, þessi ekki sem spila Þetta var svona, þetta voru hörku viðregnir Já, sú úrslitakerni, ég held að svona lægsti árandafjöldin hafi verið 2400 manns sko. Þetta voru alveg bara sko, tróðfullu kaprakiki bæðið móti hérna
IBVF og IR. Þannig að hérna, úrslitakeppnin var frábær og síðan þessi Selfossleikir, þetta var mikið á svona fyrsta skipti að FH hefur oft verið svona á móti Reykjavíkurliðunum, lið móti Val og þessum stóru Reykjavíkurliðum, að þarna var sympatían öll á Selfoss. Það var litla liðið frá utan að landi. Sko. Þannig að ég, þá myndi maður eftir hann einni bók sem að, hérna, úr NBA með Detroit Pistons. Með, ég reyndi að því að þeir voru svo vinsæli, Sigur er svo eins og eins og með sinn húmor og kom í útarsviðtöl og var bara, þú gasti ekki annað en haldið með Selfoss. Þannig að ég sagði þá að nú skulum við bara vera the bad team. Við skulum njóta þess að hinn haldið með, fólkið heldur með Selfoss. Við erum bara þétt í saman og látum ekkert trufla okkur. Það var svolítið gaman að vinna í því konsepti. Að bara við erum liðið sem að hérna ætlum að standa á móti öllum. Hvað er svolítið konu hlutryggi sem að því höfðu kannski verið Selfoss meginn þegar Víkingarnir eru þegar það fella þá liðið? Já. Það er hinn meginn bóðið. Já, þá var vild allir á ungu strákan á móti hana, þessum við vunnið í 5 ári röð. Og raun og verð þetta var svona svipað moment. Og þú er mitt, ég farið á Selfoss og vinnið og þjálfarinn heimtaði það að þeir eru tekið bæði búningarsættinni eru tekið, þegar þið ætlir eru ykkar búningum þegar þú eru mestarar, varstu svona viss? Maður var svona einhvern veginn að reynda að búa til sjálfstraustið og þá hugsaði maður til Gúmesbak hérna á hérna, sínum tím að vera í hvíta búningnum þegar hérna, byggan færi loft og hérna, hann hafa svona Þannig að hleyfti það svona blóði, að ætlum bara klári þetta á Selfossvellinu. Og það gerist og svo haldið þið áfram að þið vinnið þarna titla, reyndar árið eftir er það að þið séð í, er það að fara í hérna, öllu út ef við Val, tapið þar, en vinnið svo bikar í svona bikarústa leik sem að svolítið talaði að hafi verið svona, hérna þeim stærri, þessi þessi bikarústa leikum þið káða, tróðfull höll og svaka stemming. Já. Og því svona, á þessum tíma 94 einn besta framistaði byggjarnústa leik nokkuð tíma öllu meina Hörku Kávali sem komist í 9-2 og haldið þeim í 6-8 mörgum alla leikinn. Já, það var náttúrulega Alfreð var kominn heim og Valdimar Grímsson var þarna og var búinn að spila mjög vel og þeir voru með hörkulið. En við vorum, þeir voru bara stressaðir og það má líka segja að Valdimar var meittur þarna í þessum leik og hérna en við bara nýttum okkur það að hafa verið í fleiri úrslitaleikjum og ég held að sá leikur hafi verið eitt svo besti sem að þetta lið spilaði undir minnistjórn. Já. Það var, það átti ekki sens. Nei, það var bara það neitt. Og það er sem sagt, og þarna eftir þetta tímabil, þá segist Kristján alltaf að setja skóna hillina, kannski koma að sína þegar það er teknin niður aftur. Já. En þá var það þjálfarafeyrill, ekki heimi. Já. Hvernig kom það til? Var það eitthvað svona hugsaðir þegar þú komast heim? Þannig að það er bara að skrifa svona heim að þú ert aftur komin út í þýskabóltan? Nei, þetta var, það var náttúrulega ennþá óalgengara að menn væri að fara út að sem atvinnið menn í þjálfun, sko, sérstaklega í þýsku búndislíkun. Það var bara, var svona, þjófurinn líta stórt á sig og vildi nota sína þjófur, en það var einna helst svona Júgoslavar eða eitthvað svona leið sem að náða komist í gegn. En ég fekk hérna símtal frá bæja Dormagen sem að var svona, alltaf verið svona í tíunda sæti eitthvað svona leis. Og mér varst það spennandi, vildi komast í þessa hérna, að ég hafði trú á því að þessi íslenski handbolti, það sem að hafði lært af bótan og fleirum, að það myndi hjálpa manni að komast í atvinnumennskuna og hérna, þannig að ég ákvaða að stökkva á þetta. Og það var náðum þannig að fyrra ári ég fimmta til sjötta sæti, fimmta sæti á einhver markatölu en sem að var alveg, já, þetta er einn af þessum svona árangur sem ég, þeir sem þjálfari hafa náð einna best út, sko. Mm-hmm. Og kannski seinna meir með FH-liðið. Já, komið það eins eitthvað þér. En þannig að eftir bara eru skoðnir konur upp á hillu og þegar það gerist, var þú orðinn sáttur og sáttur þar, þú þykir hann 33 ára,
skotnir var einra? Já, algjörlega. Það var alveg eiginlega, það kom eiginlega ekki andri greina. Nei. Það mér fannst og hérna, og þannig að það var bara, mér fannst svona, ég vera tilbúin í svona atvinnþjálfunina og hérna, þannig að það var bara næsti kafli. Eftir tvö ára þá, ég dóma ekki þá ferðið ekki að vala massinheim sem þá, hvernig var það? Já, það var miklu stærra lið, það höfðu náð mjög góða árangri, verið svona eitt af þessum topp fjögur liðunum og hérna voru með, þá var verið að hleypa fleiri útlendingum eftir þannig að Bosman dóminn og þá fenguðu Fredrik Wall frá Fraklandi og hérna Vængarnir hérna og síðan frá þýsk, hérna, sovjetska línmanninn og þá kom svona meira alþjóðlegt og menn voru svona pælið hvernig á að gera þetta og mér og svo var svona gömur klíka með svona vinahópur þá, klíka vinahópur Banti Svalb og Mike Húrik og hennar fleiri þannig að mér fannst já, náði ekki liðsendinni við vorum hann að fannst ég svona já, það gekk ekki alveg nógu vel, við vorum samt í fjórða fínta sæti og þá tölum við mig held í janúar og bara náðum því samkomulega ég myndi hætta mér leið illa og hérna hefði getað að halda áfram að þjálfa annars staðar en þetta er svolítið skrítið líf að vera þjálfari þú ert hérna allar helgar er náttúrulega alveg alltaf svona nóg að gera og hérna þannig að ég svona fannst þetta ekki alveg passa við mig og hérna hafði líka möguleika á vinnu hérna heima og allt svoleið sko og hérna eftir námið þannig að hann jákvæm bara að koma heim að vísu tekja aftur við það ja, að þá var svolítið meira að hafði aftur verið basl og ég kem aftur inn í F-alið byrjan að koma þar inn og það var ekki eitthvað að ég vildi fá stöðuna ekki þannig en hérna og fer aftur að þjálfa F-alið og náið þannig þið farið í byggjóðsleik og úrstættinum í afturhaldingu þarna 99 og þá var Kristján Arason dreginn í skóhattur og það eru síðustu mínúturnar sem þú spilaði í handbolskonum já, það var hvernig var það til heila? Já, sko það var nú bara þannig að í desember 98 þá gengur ekkert okkur vel þá gengur ekkert illa og við erum bara eitthvað 8.9. sæti og hérna ekki það að við værum á sama level á sem 2-3-4 bestu liðin en við vorum ekki að spila vel og það tvennt sem ég svolítið geri að ég fæ tengdapabba minn Gunnar Eyjólfsson hann fyrir Qigong minn liðið sitt ég var bara einhvern veginn að brjóta þetta upp og hérna og ég er til í að spila vörðina, gæti ekki að spila sókn en tíma út af veislum og öðru og eftir það endum við í öðru seti í deildinni, náum að koma smátt og smátt og gengur rosalega vel eftir áramót, komast í úrslitaleik en töpum móti þessi frábara afturhaldsleika liði og þetta er svona hinn fyrir utan 92 liðið og þetta sem ég náðum í bæja Dormagen, þá var þetta 99 að ná öðru seti í bikar og þessum Það farið alveg í oddaleik Já, í oddaleik í móti afturhaldingu sem var Ég bara segið eins og það miklu betur manna lið en við, en við náum að mörguleiti það besta úr okkar liði með sterkri liðsheld. Og hérna, það er svo gaman þegar þú finnur því þjálfari hvað, þegar allir í liðinu eru til í að bara leggja þessu 100% fram fyrir, ekki bara fyrir sjálfan sig, ekki bara fyrir klúbbinni, fyrir næsta leikmann og það gerist í þessu og við höfum ekki náð að vinna titilinn, að það var alltaf Þetta er eitthvað svona þessum top seasonu hjá mér. Akkurat, og þarna sem sagt eftir þetta tíðabil þá eru mjög margir í F-liðinu í þessu F-liði sem stíga frá og F-á fer svolítið niður að við, falla á lengi frá sig og Kristján Arason stígur út úr handboltaheiminum í langan tíma. Já. Bara ákveður að fara að vinna og þetta er því og svo kemur aftur inn 2010 og þá er kemur upp umræða sem að stýra annars vegar af því að F-á hafi svolítið verið að kippa þér inn til þess að íta nafninu þínu aftur á einhvern góðan stað og það kemur líka umræðum það að jafnvel hafi það verið eitthvað sem að þáverandi þjálfari var ekki sáttu við. Hvernig tókstu þessu umræði inn á þig? Er þetta eitthvað skrátt fyrir svona umræði?
gera það við mótiverari að þú veist þarna verður að draga eitthvað svona eins og þessu draga mann á flot sem að hefur ekkert verið í handboltanum ungur þjálfari sem að það var svo skrítin það. Sko þetta var ja þetta var náttla hrunið hafði sín áhrif á umræðuna og margt svona kjánalegt sagt að einhver leiti ekki kjánalegt en svona og svona alls konar orðræður um mig og hérna mér langaði bara aftur í handboltan og auðvitað var svolítið líka til að hérna að breyta umhverfi að hérna hugsa bara handbolta og og þarna kemur Þorgeir Arnar sem var formaður þá og mikill vinur Einar Sandra sem var þá þjálfari og þekkti mikið af þessum strákum og hérna og ég átti bara mjög gott spjall við að báða okay. og ég sagði bara líka við Einar Andra þegar við gerum þetta bara saman, þetta ekkert eitthvað það enginn að íta einhverjum út eða neitt markmið var bara að vinna koma FA aftur á toppi og hérna hann eftir að það var ákveð var öll þessi umræða búin sko. Og ég svo mótið verið mig ekki og hafði ekki beint áhrifum að reyta bara ignorera hana meira og bara hugsaði bara hérna búa til lið þannig að vorum búin að vísa búin að missa Aron Pálma út hann rétt á undan og hérna þannig að Logi kemur heim og mikið meittur já og Logi kemur heim og hérna og við vonumst náttúrulega að hann myndi ná sér og hérna og eiginlega eitt að líka svona og það kemur mér þegar ég byrja aftur að æfa þá, þjálfa þá og kemur óvart sko að því að þeir hafði verið góður í yngurflokkunum en FA hafði verið niðri skilið eftir að ég lagði áherslu á það að vinna hvern einasta leik, æfingaleik sem, og ég sé stundum eftir því að Ólafur Guðmundsson við vorum úrslitaleika á Akureyri í æfingamóti og hann svona heila fingurbrotnaði og svona ég læt hann spila alla leik og fötin bara hann sýnir mann alltaf öðru korið þegar hérna, hvernig hann lítur út en ég lagði svo mikla áherslu að fá þetta sjálfstraust að við ætlum að vinna titla og eitt af þessu besta síðan sem gerist fyrir þetta lið að við fáum Baldvin Þorsteinsson inn hann var búinn að mittu lengi, frábær keppnismaður og ég hef alltaf verið hrifinn á honum sem bara handboltamanni með val sérstaklega svona hafði verið uppalinn í káa en hann kemur inn í liðið og þá eru komið lið og erum þá í keppni alla veturinn við Akureyri og sem var náttúrulega með topplið með Heimir Örn og Kó Bjarni Fritz og þá var Guðmundur Hólmar og kom upp og hérna Þannig að það voru þeir unnu deildina og en við vinnaði í úrslitu keppni í fjórða leik heima. Loksins, og þá fyrir að margir að þarna eru við einmitt liðin og hvað á 19 ár. Já. Sem FH er gynnu titil og þetta verður rosalega mikil og þarna er FH í fótboltanum náttúrulega svolítið búið að vera eiga sviðið. Þannig að handbolta fjölskyldan í FH er talar um þá þannig dag sem allir munum eftir. Að taka þennan titl eftir sko 19 ára bið og verða aftur, og meina Logi Emil í viðtali eftir leikinn þegar mörg lýsingur orðið það, hvernig draumur sko, hans og margra í kringum hann hafa verið að ræta, þannig að þetta hefur verið ansi góður dagur þannig að í maí 2011 að vera kominn á þennan stað í ljósi alls sem var búið í gangi. Já, þetta var, maður sér vídeo af þessum leik og loka mínútinar og bæði svona tekið af símum og öðru að tilfinningar sem voru þar í gangi, það var bara meira áttar og maður bara táraðist við það og hérna af því að þetta var svo mikið að fyrir eins og segja, fyrir handboltan í FH koma sér aftur þennar stall af því að ég sko, eins og aftur bara hausti sko þegar við áttum að spila á móti haukum og þegar ég var að spila með FH móti haukum, þá voru við bara stóra lið Þarna fann ég hvað haukarnir vorum að taka fram úr og var bara stóra lið og menn höfðu eiginlega ekki bara að trúa að ég myndi vinna haukarnir og þá bara ég var svona hefur svolítið hissa og veist, wow, ég svona ok, hvað verðum að gera í þessu þannig að það var svona þessi vinna sem var svo skemmtileg og hérna og
og ég vil ekki heldur gleyma honum Sigurgeir Árna sem var fyrirliði liðsins og var eiginlega svona prímus mótor í vörninni og frábær fyrirliði. Þú tekur eitt ára enn og þið tapið þar úrslaseri fyrir hákvaliði og stígur þá út af sviðinu saman hljóðbúðarfari en þá einmitt kannski svona má horfum tilbaka að það alltaf FH þannig að það aldrei komið inn önnur lið og spurt Kristján Arason eða var það bara einhvern veginn þannig að þú varst þegar þú kemur heim í sjöfnarskiptið þetta 99 að það var það bara einhvern veginn bara FH Nei, það helling af, ekki helling, það mörglið sett sig í samband við mig og byrja að þjálfa og líka á þessi þegar ég tók við 2011 sko, það var líka annu lið sem að hefði viljað fá mig og hérna kom aftur inn og hérna en einhvern veginn var svo ákvörðun að gera það ekki það var já, það var hérna ýmislegt í bóði og hérna en FH hefur bara alltaf verið einhvern veginn, það þurfti svo miklu meira til að taka ákvörðun og fara það og það gerist ekki En Kristján, ef ég bæði um að velja fyrir mig draumalið, hvaða draumalið leikmanna sem þú spila með á ferlinum? Það mörgnöfn og verið fróðlega að vita hvaða leikmenn færi með Kristján Arason í slíkt lið. Þetta hérna erfið spurning og væntanlega gerir fleira óanægi að hinn ána. Já, það oft erfið. Já, ég skal hérna, tveir markmenn, það Mats Olsson og Andreas Thiel. Mats spila með mér í TKA. Og Andreas Thiel með Gúmensbak. Allt líslega. Það hérna, þú voru besti markmenn í heimi á þeim tíma. Í vinstra hóllinu myndi ég setja Julian Ruiz, og spænsku landsmaður og Gummigum. Báðir frábærir handboltamenn. Og miklu keppnismenn. Vinstra megin verði að fá að setja þrjá leikmenn. Það Alfred Gíslason, Melo, spanskur landsmaður og Atli Hilmarsson allt bara topp leikmenn í heimsklassa Ólíkir samt svolítið? Já, ólíkir raun og veru ef maður horfið svona tilbaka það var kannski Atla að spila meira en Alli með landsliðinu en hérna en Alli náttúrulega með frábæra fyrir á línunni það Þorgils Óttar og Kristján Fitzek Kristján Fitzek spila með mér í Gúmersbach þýskur landsmaður og þetta tveir bara topp línumenn á miðjunni setja nummer eitt Geir Hastinsson ég var svo heppin að fá að spila með þessum snillingi og öðlingi og síðan það Siggi Gunn og Palli Ólafs sem spila nána allan fyrirlinn með mér í landsliðinu hægra minn það ég og Siggi Sveins og hérna aldrei rígur um liðið merkilegt nokk þjóðin var nú svolítið Sigga maður eða Kristján maður já það var svona oft erfitt að vera alltaf undan af því að hérna margir vildi láta sjá Sigga spila meira en hérna nei okkur við erum bara miklu vinir og höfum haldið jólin saman og þannig að það ekkit vandamál þar þannig að hérna en það erfitt að vera óvinnur Sigga sem eins hægra meðan það Hefja Kapanas og Valdimar Grímsson og þarna Bjarki Sigurðsson líka inn í þeirri lúbu og hérna alveg allt heimsklasa leikmenn þannig að ég myndi treysta þessu liði til að spila á topp level í dag hvað sem En ef við finnum leikmenn Kristján sem þú þú spila ótrúmönnum líka sem að kannski hefðu getað ná lengra eða dutt ekki alveg mér getum við fundið einhverja leik með það sem að hugsanlega hefðu getað komist í þetta finnst það 16 lit Já, það eru leikmenn sem að hafa átt frábæran fyrir en ekki verið svona náða að komast í landslið og einhver leikmenn fyrir eða meiðsli á slæmum tímum og þannig en tökum bara eins og Guðjón Árnason frábæ miðumar ég er alveg viss að hann hefði ætt meira með landsliðinu og þá hefði hann komist á bara í atvinnum Halldór Ingólfsson í Haukum átti stórkostlega leiki móti Barcelona og hérna í deildinni svipaði svolítið til Ómars Inga í dag en þar var svona einhvern veginn fekk lítið að spila með landsliðinu hverju sem þau var að kenna byggi sig, línumaður var alltaf eftir gera Sveins og Þorgils Óttar en
frábær línumar og hérna svo vil ég nefna líka Baldur Þorsteinsson mm-hmm. sem kom hann að hann var bara mikið í meiðslum mm-hmm. strákur sem hefði átt að vera vinstrahorn í landsliðinu mm-hmm. hann og elvist eru fleiri en þetta svona þau nöfn sem svona popp upp í huga núna mm-hmm. og þegar við komum við þetta Kristján þetta er svona þessi afreksferðilir í spannafinu 30 ár Hvað hefur svona íþróttaferill og þetta umhverfi sem að þú ert í þessu stöðuga samkeppnisumhverfi, hvað áhrif hefur það á mann? Hvað eigi íþróttirnir stóran part í persónuleikanum Kristján Arasteinn sem í dag ekki inn í íþróttinni? Hvað er mikið að þessu er karakterinn? Hvað fyrir maður langt á því? Þú ferð mjög langt á því. Mm. Þú lærir að taka á töpum, sérstaklega. Mm. Og hérna, það hjálpaði mér svona gegnum hrunið, mm-hmm. Að takast á við umræðina, mm-hmm. þó að það hefur verið erfur en allir tapleikindi sem að tók þjótt í, sem íþróttamaður. En þú lærir líka að, hérna, að hugsa jákvætt, mm-hmm. að hugsa svona fram á við og get ekki hangið endalaust í neikvæninni. Mm-hmm. heldur að sigra mm-hmm. og svona og hérna það mjög staða skemmtilega mm-hmm. og eitt af skemmtilega sem ég gerði þannig 2011 svo þú ferð aftur að þjálfa mm-hmm. ferð aftur inn í klefa mm-hmm. aftur með strákur sem eru tvítugir þú verður svo ungur þú verður svo ferskur mm-hmm. og þau var svo gaman að söguna þeirra mm-hmm. sem eru orðan að klikka þeirra en þegar við vorum að það svo gaman bara hérna að taka þátt í svona í umræðinni og síðan hef ég svo sem líka tekið þátt í svona veist, fór í landsliði eða HSC og mm-hmm. tók þátt í landsliðsnefndur og annað mm-hmm. líka mjög gaman mm-hmm. en hann aðeins svolítið lengra í burtu en sem þjálfari mm-hmm. en ég lif og hrærist svona ennþá ég held ég væri núna laus við allt svona stress og þá kom til að gísli strákurinn minn en byrjar og maður fann að shit, ég get ekki tekið þetta líka inn á mig en það bara ég hef ógeðslega gaman að fylgjast með öllum íþróttum og sérstaklega handbolta og hérna horfum þólki finnst ég horfa alltaf mikið á körfuboltan en hérna en það bara það sem að lærði líka með að fylgjast með öðrum það og ég hef reynt að kenna mínum leikmönnum það Það er ástríðan mm-hmm. og sagði bara hérna þegar maður voru að kvenka sundið æfinga álagi þá bara benti ég á balletdansara, ég benti á sundmenn, ég benti á margar aðra íþróttir sem ég æfa miklu meira mm-hmm. og við verðum að læra hvað þetta fólk það ekki eins margir að horfa á mm-hmm. en það að gefa allt alveg eins og þið þó að þið fáu kannski meira aðtili. Þannig að þetta þessi svitadroppar, blóð og tár, þetta verið þess virði? Já, þetta er svolítið ég, Kristján Arnarsson. Látið það verið lokað, takk kærlega fyrir að sérst mér á bæði, Kristján. Já, takk kærlega.